1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve evet. Hocam Gizem'in durumu ne? Sizce yetenekli mi? Gizem çok yetenekli. Eğer üzerine düşürürse güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Eşinizle görüşüyor musunuz bu arada? Durumu biliyorsunuz hocam. Babası artık yurt dışında. Gizem'in eğitimi için elinden gelen desteği yapıyor. Evet, anlıyorum. Dersiniz bitmiştir. Teşekkürler Gizem. Hocaların kazanacağından eminim. Çok heyecanlıyım anne. Yarın hayatımın en önemli günlerinden biri olacak. İnşallah kızım, seninle çok gurur duyuyorum. Sonuç her ne olursa olsun yetenek sınavının yıldızı sen olacaksın. Aynen, çok heyecanlıyım. Çok inşallah başarılı olurum bilmiyorum ama çok İnşallah. içim kıpır kıpır. Ah canım benim, inşallah. Canım benim. Hadi kızım sen git dinlen biraz, ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım, haber veririm sana. Tamam, Tamam. Ah Oh, canım, güzel. tamam canım benim, hadi bakalım. Ne haber Tomik? Alo? Bir sıkıntı yok. Ha tamam, olur. Hadi görüşürüz. Biliyorum seni. Al anneciğim, baba. Tamam anneciğim. Efendim babacığım? Evet, çok güzel geçti baba. Evet, son pratiğimizi yaptık bugün. Eline sağlık anne. Evet baba, yarın için çok heyecanlıyım. Evet, eğitmenlerim çok olumlu şeyler söylemişler benim için. Tamam babacığım, çok çok öpüyorum seni. Görüşürüz. Anne eline sağlık, çok güzel olmuş. Afiyet olsun anne. Bayılıyorum Benim çok ben tatlı ne yemeklere. yaparım sana. Hep yaparım Oh. anneciğim. Anne! Anne deprem mi oluyor? Anne! Üzülme kızım. Anneni depremde kaybettik ama bundan sonra belki her şey daha iyi olacak. Ben varım. Güzel kızım, üzülme sen. Her şey daha iyi olacak. İyi ki varsın baba. Sen de olmasan ben yıkılırdım.